Pathian in hun pha ei pe kit a, chanchinpha puanlatna hun doi um tak mai nei thei kit dingin i um a, Manipur Area Official YouTube channel mang ah Lal nasepna hin character study a la sunzawm kit dingin kisingsa. Tuni hi India gam â ding ah zalenna ni, Independence Day, i matna niu a hung tung a, thak tak in India gam zalenna ni a hin Pathian mite haw, zia chanchinpha ngaithatute haw zosia i Lalpau Jesu min in chibai ka hung bûk thak kit ahi. Tuni tâk ah hin Pathian thu i la simlat ding uh ka hung têl chu Genesis bung 32, châng 24 a pat 28 kikâl hi sim lang leu hen phan a. Genesis bung 32, châng 24 a sim pan hitiu. Tichun, Jakob ama ngen in a um ta'n, mi pakhat in ama chu phalvâk tiang hial in a hung buan ta'n, a tha zo puai ti a het phat in a malpi gu kisuktuana chu a khoi piak a. Chuti a kibot lai u chun Jakob malpi gu kisuktuana chu a kipêl ta'n, ama chun, Ei tha in, khua vâk ding ahi ta hilam, a ti. Jakob chun, Lei maljawl lo leh tha lo hi ding ka hi, a ti. Ama chun a kiang in, La min bang a hem? a ti. Ama'n, Jakob ahi, a ti. Ama chun, La min Jakob hita pua'n tin, Israel hi zaw ta'n a, Pathian tawh mihing la buan gel gel ta'n, la tha zo ta ngal in, a ti. Lalpa'n a thu thiangtho thak tak in i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak hen la. Pathian panpina don in pauchapna tamlo cha vak nei kit ding tiu. Aw Lalpa, ka biak uh Pathian, tu zan hun a hin la chanchinpha puanlatna hun lei pe kit a, Lalpa, la thu nang in hung puang inla, la suak Jakob chanchin a kipat a zillai poimaw ka sakte haw genkhawm kit ding ka hiu a, lungsiat tak a nang ka kiang ua um a, nang in la thu puang a, la mite kiang ah thucha puangtu dingin nangma ka hung chial uhi. La lopina dingin la panpina ka hukdampa doi tak uh Jesu Khrist min ka niu hi. Amen. Ahileh, i gen tâksa gual in tu zan a hin i thupi ding ah chun Jakob, Israel nam min putna, min putu ti mai hiti, Jakob chanchin hi a la sut leu hen nop um i sak ahi. Character study ti hi sermon a ngai ding hem, ahiloleh Bible study a ngai ding hem, kei le ka thiam pua, le i thiam dan dan a i gen uh hi, Pathian malsawmna dong dingin la ngaitha zel leu hen kipâk um intin. Jakob a thil lamdang ka genlat masak ut chu, Pathian hi a thilhithei zia leh a lopi ziate haw tawh, a zangaina, a le lam le lam a thilhithei zia, lopi zia leh langkhat lam a zangaina leh a ngilneinate haw sulang kop thei ding ah chodoktu chu Jakob ahi ka ti ahi chu. A chanchin het leh Jakob hi thep mang, bum mang tite'n i hiau hi. Himaleh maw, Pathian a buan a, ama kha a malpi gu mêk bot piak a um in gual lel ahi chet ah khan bang a hung tung ta, a hâtlo chet ah khan malsawmna dong. La min bang hem? Ka min Jakob ahi. La min chu Jakob hita pua'n tin, Israel ti hi zaw ta ding ahi, ti ahi kha. Jakob ti hi Hebrai pau hi, zui, to follow, ahiloleh a suapipa Esau âkkhawmit hung tu zui ziang ahi kha, a min hung kiphuakna san chu hi mai in a lang ahi. Ahinla maw, a vainung ah khan a suapipa âkkhawmit chau hilo in Pathian keng kha le tudet in, Pathian kha le a zui pek ahi ti kha hekhawm leu hen Jakob hinkhua ah. Chun, a min chu then in a hung um ah Israel ti ahi ta. Jakob min thak ding ah Pathian in a guat piak chu Israel ti ahi. Zia chu a hina thak, identity thak a nei ahi. Tichun, thilsiam thak, mihing thak a hung hi. Hi hi chunglam malsawmna tawh Israel nam hung dindok patna chu, Jakob min thak Israel ti hi a bul patna chu ahi. Hi tak ah hin Khristiante chule vak kithil kit ta leu hen, mi thak, thilsiam thak, dinmun thak leh chawihoina sâng tak chunglam ah kipat ah i don ngei uh kha, Khrista jal ah i don uh kha, vak geldok thak kit leu hen, Jakob in min thak Israel a nei gual mai in eu le Khrista nungzuite, Khristiante hi theina Lalpa'n ei pia. Ngai tiam u, Pa'n ei hepina chu nasa na lawm lawm e, Pathian chate ei sak zing ta hi, ti in Johan in a la gen ahi kha. Hileh, Jakob hinkhua zillai pakhatna ka gen nop chu ama hi bumtu ahi ti hi. Bumtu kiti chu Jakob hi a nu leh pa chu Isak leh Rebeka kha hiu a. Esau chu a pian koppi phik, a pian koppi hilele a u zawk ahi. Pathian in a nu Rebeka kiang ah khan a pian masang in nau kiphik a nei ding thu leh a upa zawk in a naupa zawkna a sep piak ding thu hi a nu kiang khan a la hil lawk masa hi. Jakob pian thu i mu zaw khan a chanchin kigen lang masa pen chu bang hem ti le, a u Esau kiang ah upa hina lâkpiakna kha a chanchin i mu masak pen, a nasep i mu masak pen chu hung hi ngal zing ta. Tichun, bumtu min kha hung lawdok to pek ta hi. Zia nung ah chun i mu kit uh chu a pa a bum kit a, malsawmna, chapa upa zawk in a don ding malsawmna kha a dong kit bawk ahi. Tak ah hin ngaitua zui ding ah poimaw ka sak pani ka gen nuam a, i chu Pathian hi ama hun leh ama ti dan a tawi sek Pathian ahi. Ei nop dan dan a tawisak ziang thei Pathian ahi pua. Ama'n hun a ti tak leh tawi a, ama ti dan a, a doi dan a tawi sek Pathian chu hi. Ahileh, Jakob hin ngâk zo deu hen la, Pathian guanggal piakna hi ama â ding ah, Lalpa'n bang a guanggal hem ti ngâk zo ta hen la hileh, tu a dinmun sâng ah phazaw hi Lalpa'n a pui thei di aw ka ti chu aw. A pian masang ah pat a Pathian in a lemguatsa kha hi, upa hina kha le pawng chu ziang da hen la, malsawmna kha le pawng chu ziang da hen la hile le, Lalpa'n lopi tak in a malsawm thei tho a, ngâk ham ham hen la hileh ahi thei diam ti hi i ngaituana lungthim un a la sut zom leu hen nop um ka sa. Tuni gingtute haw hin, hi talu hen la, pha talu hen i tina lam ah, bawbuak thei, âkchan ne talo leng a tina lam in a kilawkhu hi ti gual ah kha, gingtu hinkhua a um kha thei diam? Jakob hin le hiti hin bawl ziang lo in ngâk ham ham hen la hileh, zia sâng ah hi dinmun doi um zaw hinle Lalpa'n a siam theina lai diam, hinkhua chawldam um zaw inle a siam thei diam tite haw hi ngaituana lungthim vak thil sau le hen nop um ka sak chu hi. Ahile, a panina gen tai tiu. Ama hi vision nei mi ahi. I Bible chun vision umlona chun mipite mangthai sek ui a ti. Ama hi chu vision nei mi ahi. A upa lau a taimang lai khan Beersheba leh Beersheba leh Haran kikâl ah, mun khat ah hin khua thim hi ta'n ahi. Tak ah chun suang khat a la khap ah a ipmu ta. Jan ah hin vision a nei a, mang lam ah hin, lei leh van kikâl ah leilawn sâng tak kidawm u. Tak ah chun van angelte haw a suk a kum tawh, a to a kal tawh, a kum suk kal to hi a mu hi. Zia chun zingkâl a hung khat law phat ah chun, e, khai zia tak ka umna mun hi van kotkhâk bul, van zotna lampi bul tak ah lum kha ka hi lam e, ti in tak mun chu Bethel a sak ta. Zia umzia chu Pathian in tina hi. A lei tak ah hin vision lopi tak mai la phuaktu chun, Jakob gual pha le lei sâng, ti in a la phuak a. Lei sâng lopi tak kha, lei leh van zop mattu lei sâng kha a la mu ahi. Tak in ngaitua zui ding pani ka gen kit nuam ah, khatna chun, Jakob gual in Lalpa'n nang leh kei hi ei hopi sek em? Vision, Lalpa pawlna, ahiloleh Lalpa'n a hiatsak hi i dong sek uh em? Pathian mite haw hin eimau mimal chiat in vak ngaitua tiam hi ti ve. I Pathian thu chun hiti hin ei zil til a, a dan thu chu a sûn a jan in a ngaitua sek a, ti ahi kha. Lalpa ngaisak a, Lalpa buaipi a, Pathian thu buaipi a, sûn a jan kidang lo a ngaituatute kiang ah chun Lalpa hin a hiatsak sek a, a kilâk sek ahi ti hi. Tuni hin Lalpa hi kuate kiang kilâk hem? A sûn a jan ama ngaitua, meditation bawl a, Pathian thute buaipitute kiang Lalpa hi kilâk sek ahi. Sawlchâkte Nasep bung 2 châng 17 ah chun, Pathian in ni nunung lam leh mi zosia chung ka thagau bun thâng ka tin, tichun, la chapateu leh la chanuteu in thu hun gen intiu in, la tangvalteu in kilâkna mu intiu in, la teksiateu chun mang in mat in au, a ti ahi. Zia lak ah chun nang leh kei'n chanvo i nei em? Pathian pawlna i chang zel sek em? Lalpa'n hiatsak a hung nei kha em ti hi nang leh kei i kidotnau hileh nop um i sa hi. Hile, a pathumna chun Jakob ah thil lopi tak mai khat um kit chu, ama hi lungsiatna luang liam ahi ka ti chu. Nungâk tangvalte'n leh ama pat a zil di poimaw tak mai a um hi. Lungsiatna luang liam ahi. Bethel a giak jan hi a hinkhua kithen danglamna hun poimaw tak chu hi ngei a. Ahi'n, a pute khaw lam a va tun leh, a pu Laban chun a neinu, a pu chanu Rakel chu a la nei hoi ma ma zing, nungâk mêlhoi tak hi a va mu, lungsiatna chun a luang liam ngal zing ahi. A va doichat a, zia lungsiatna a va doichâk, a neinu khat a va doichâk khan bang a hung ga sua ta leh, a pu'n kum 7 la law ding ahi. Tuni hin tulai tangval haw hi, ka chanu hi la doi tak tak ahileh kum 7 ka na la sep phot ding ahi kiti leh chu, lungawi tak ah Jakob gual a sêm ngap hi um di aw ti hi ka ngaitua. Bang hitaleh, Jakob hin a tu ga a luak ahi ka ti chu. A insung ah a neu ah kipat a hung sei let to zel a, mi bum mang, mi thep hatpa kha, ama le a pute in lam a tun a in thep in a um a, bum in a um a. A pu'n a chanu law dingin kum 7 a na sepsak a. Ahileh kum 7 a hung tin ah chun a zi nei ding jan ah chun a pu'n thim lak in a unu zawk Lea kha a la pe ta. Ama'n le a naunu thim lak ahi tâk ziakin a unu leh naunu hekhen talo hi'n a. Tichun, jan a la giakpi ta. Zingkâl khua hung vak a et leh a unu zawk a la hi. A lungthim a na ma ma hi ziakin law thei um ta pua, pu kiang ah gen ahileh a pu'n, chutia chu a naunu doi le hileh keu dan ah chun a lian zaw'n um in a naunu'n pawsal a neisan thei puai. U khêl oi ahi puai a tina hi chu. Ziak ah chun doi tak tak la hileh a naunu lawna ding ah hin kum 7 dang ma la sep ding a panin nei mai ding la ka um a ti. Kum 7 dang a sêm kit ahi. Hilele i tak lai tak ah hin Bible ah kizik thupi ka sak chu, zia hun sung kha a zi law ding ah Lea, Rakil kha, Rakili kha a doi ma ma ziakin, a hepi ma ma ziakin, a nasep kha le haksa sa pua, kum 7 kha le bangmalo mai mai na ngai hi ti hi. Zia chu i tepte zui di hileh phan tin. Ama vang maw, a pu'n a thêm a, kum 7 a zi lawdok di lai kha kum 14 a hung lût ta e. Kum 14 sung in zi pani a lawdok a. Ti chu hun a mang a. A pu'n vêl tam tak a thêm a ti a um nalai hi. Vêl tam tak bum in a um a. Ahileh mak tak mai chu Lea khan cha tam tak a hin piak a, a doilo zawk nu khan. A doi zawk, a doi châng ma ma, a nasep le haksa salo khop ah a lawdok Rakil khan Joseph leh Benjamin bep a hin piak ahi. Ziate haw hi Jakob in a pu Laban in a hin training tam tak a nei ahi ti a kilang ahi. Tahin ngaitua zui ding poimaw ka sak chu khatna in, lungsiatna chun na haksa chule nuam tak in a sepsak thei a. Kum sawtpi a kilang chule hun chomcha gual in a matsak thei a. Lungsiatna um chun sepgimna hi duty gual in a lang pua. Lungthim nuam tak in a sep thei ahi ti hi Jakob hinkhua hin a kilang ahi. Chuti ahileh, Pathian nasep hi chawl um in la ngai kha em? Tuni ah la mawpuakna Lalpa nasep la chung ah kinga, la ko ah kinga kha chawl um leh ningtel um la sak châng a um kha em? Mawpuakna lâk zing mai hi la ning kitel sek em? Pathian hi maw, eimau in i hepi masak uh hilo in, ama'n ei hepi masak ziakin, a chapa chang khat neisun i gitlo tatna ding un hung pia. Ziaziak ah chun ama hepi thuk thei ham i hiu hi. Khrista i hepi uh ahileh, zia khawvel ah hin na haksa um pua'n tin, Lal Jesu hung kit ngâkna ding hi a sawt talua le um pua'n tin, a chom talua le um pua'n tin, lim tak in Jakob gual ah hin Lalpa na sêm thei ding i hiu hi, ti hi. Hepina chun, hepina luang liamte chun zia khawvel ah hin lim tak in na sêm thei u hi ti hi ngaitua dok le hen nop um i sak kit chu ahi. A palina ka gen nop chu Jakob hi a nasepna mi lawting ahi. Companyte doi dan tak a mi muizang, a nasepna lam lam ah muizang hi in a lang ahi. A pu Laban kiang ah a nasepna khan a pu hi a lungtun ma ma ziakin a um sawt theina ding dan kha ngaitua hileh kilawm in a lang ahi. Jakob law di chu tawmcha siampiak dingin, siampiak in um in, a pu na sêm maleh, a bawl di dan a thiam ziakin ama le hausa tul tul bawk ahi. Pathian in Jakob chu a pu leh pate gam ah kile kit ta ding a ko phat a khan bang a hung ti ta? Zia gual ah a pu nasepna lawting tak a sêm, a nei a go leh hung pung ta, chung lam ah kipat in haw he, La pu la pate gam lam ah khan kile kit ta'n ti a het a hin, a pu Laban kiang ah report hen la hileh, laklaw talua kha chu phal lo ding ahi, a kihet ma ma. Ziak a chun a zan a zan in, a pu le hil lo in, a pu zonpa kha le hil lo in, a zam in a zamdok thaw hi. Tak ah hin Laban in le va del zui a, sepaite haw tawh, a pu chanu kitual vok di dinmun in, kisat tua mai di dinmun in a din lai un, Lalpa Pathian ma chu a kâl ua dingin kichamna hoi tak mai tawh hung kikhen thei u ahi kha. Tak ah i ngaitua zui di poimaw ka sak chu hiti hin ka gen nuam a. Pathian kona hi ta khan Jakob chun lei lam hausakna leh khawvel mite tawh kikâl zosia sâng ah poimaw pen chu a Pathian tawh kikâl hi ahi ti a ngai in a pu zon in kha a nusia ngal ahi. Tuni hin i thil ding uh ka doi chu zia chu ahi. Pathian kona hi ta khan thil dang zosia compare di ta leng, pu zonte tawh kinaksiat ngai hial ding khop ahi ta leh le, a pu zonpa tawh mêlma hi ta di leh le khawksa lo khop in a taidok ahi. Nei leh lam belam neu khat kihawl be nalai leh, kilawdok be deu nalai leh, bawng leh lawite haw le kilamdok deu nalai leh tina um talo in lungawi tak in Lalpa kona lam kha zuan in a kipan ngal ahi, ti hi gingtute'n i etton ding uh doi um ka sak ma ma zing chu ahi. Luka bung 9-na châng 56 a pat ah 60 kikâl kha leh la sim u hileh hitin a kizik a: Midang pakhat chun a kiang in, midang pakhat kiang ah chun Jesu'n hitin a ti, Ei zui in, a va ti. Himaleh ama chun, Lalpa, ka pa ei vuisak ta ding, a ti. Jesu'n a kiang in, Mithite chun amau mithi chu la kivui tau hen, nang vang chia inla Pathian gam thu i va gen zâk ta'n, a ti. Zia khawvel ah hi kisubuai dingin Lalpa'n ei doi pua. Mithite chun amau mithi la kivui hen la, nang vang midang tawh kibang lo dingin. Amau chun hiti le a bawl u hi mai thei. Amau chun hiti zawng ah hin a bawl u le hi mai thei. Nang vang midang tawh kibang lo dingin Lalpa'n tu zan hin a hung ko ahi, ti hi geldok thak le hen nop um i sak ma ma zing chu hi. Hile, a pangana ka gen nop chu, Jakob in Pathian a buan tak tak ahi. Bung 32-na le et ua leh, Kanaan gam a nutsia kha kum 20 a ting ta. Jakob chu in lam in a kile kit ta, maleh lau gûk khat a nei. A upa hina le lâkpiak a malsawmna, a pa a pat a malsawmna don di le lâkpiak a u Esau kha maitua di ta leng bang gual ahi diam ti dipdap in lauthawng in a um a. Zia gual ah huphul tak a a u tawh kituak ding a um lai u chun, beidong in a u lam zawk ngaw talo in Pathian ma-âng in Jabok lui pang ah khan Pathian a buan ahi kha. Zia chu Jakob thilbawl lopi ma ma zing a Bible châng i sim uh kha hi. Zia launa chun pauchapna khuk a puilût in, zia Lalpa hung buan tak tak leh Lalpa'n a vansawlchâk pakhat a hung sawl tha suk a, vansawlchâk tawh zan khuan a kibuan u. Khawvak tiang in le lei malsawm lo leh tha suak lo ding ka hi ti in a tu thei tawp sua in pan a la, a malpi gu a mêkvot piak ziakin a gual lel. Mihing lam tena chu gual lel ahi tai. Himaleh Pathian thu chun bang a gen a leh, Pathian la buan a, Pathian leh mihing la buan a, la zo tai ti chu gual zo la hi a ti. Pathian le buan, mihing le buan zo gel gel. Zia chun a min thak a lawdok ahi, Israel ti kha. Tak ah hin i pastor pension ta, Pastor Laltingen in a gen khat ka lungthim ah chang zing khat a um a. Pathian hi a buan hak puai. Ei lungsiat a, i buan nak uai leh, Lalpa, ei panpi na ti, i ti nak uai leh, Pa, na chate â ding ah thilpha it ngailo Pathian hi zaw hak lo ahi. A zaw hak chu mihing zaw kha hi, eimau zaw kha hi, a zaw hak chu ti. Ahi hi ka sa ma ma zing a. Jakob in a buan chu maw zia zan in Pathian le a buan a, ama leh ama kha le kibuan a, a zo gel gel a ziak ah chun min thak Israel ti kha a lawdok ahi ti hi ngaitua dok le hen nop um i sa hi. Zia hin ngaitua zui ding ah poimaw chu mani bep kikhotuana mun, mani âng sung bep ngaituana mun a pat a ei lâkdaw theina dingin a châng leh kengbai a siam i ngai hun uh um sek ahi. Thagau lam ah chun hâtna thuguk bang ai dia, i hâtlonau a sukbukim ti hial ahi. I hâtna thuguk ding uh chu i hâtlonau i mu chet u, i titlo zia, i hâtlo zia, eima lam ah diklo zia kha i mu chian tak ua leh chu i hâtna thuguk a la hi sek. I hisel zia, midang sâng ah i lekha thiam zawk zia, i pil zawk zia, i nei zawk zia, i changkân zawk zia i het la chan a hin hâtlona lam in i la pûk zaw hi. Ama vang i titlo zia, mite phazo lo, Lalpa, kei bangmalo hi i ti thei hun tak chuleh Lalpa dingin mat tâk pan hi sek ahi ti hi ngaitua dok thak le hen nop um i sa. Korinth nina bung 12 châng 9 leh châng 10 chun hiti'n a kizik a: Himaleh ama'n ka kiang in, ka hepina kha nang â dingin a hun ahi. Ka thilhitheina hi hâtlona sukbukim a um sek ahi, a ti. Ziaziak ah chun Khrista thilhitheina chu ka chung ah um theina dingin kipâk tak in ka hâtlonate haw hi suang zaw ta'ng ka. Ziaziak ah chun Khrista ziakin hâtlonate, hosiatnate, châtgatnate, sukgentheinate leh buainate hin ka kipâk sek hi. Ka hâtlo phat sin leh ka hât sek ngal a, sawlchâk Paul in a ti. Ka hâtlo phat sin leh ka hât sek ngal a. Tuni bang a ti lawsam sek hem? I hât talo khat u hi ne, i hâtlo phat u leh hât sek hi ti hi gingtute hin zildok thak le hen nop um i sa hi. Ale, a pagukna ka gen kit nop chu, kichamna doi mi hi kichamna siamtu na pang ahi ti hi Jakob hinkhua in chamna siamtu ahi. Lalpa vansawlchâk a kibuanpi zaw khan a vak dâkdaw ahileh, a u Esau kha mu. Nidang kha hileh chu, la upa hina le ka mehuan la ne ka chawk zawi ta, kei tu hi upa hina right ka nei a. I pa'n le nang malsawm zaw lo, kei malsawm zawk, tuni hi ka âng ah la kun ding ahi ti awm tak. Zia target chu nei ah, a bul a pat a la fight char char tu Jakob kha bang hung ti um ta leh, a upa âng ah khan sagi vei a ti chu lai Bible in sagi vei tak a khup din a, zan a upa kha pia hi. Aw khai, zia hin chu Jakob mizia kha kitheng kei ta. A upa beme a huan lai ah, Bawi, la me huan chu neukhat ei nêksak tang aw ti leh, la upa hina lei piak lo leh hung nêksak pua'ng ka ti vat vat ziang pa khan, zia ni hin chu a upa hina hile bangma ding a ti pua, malsawmna kha le bangma ding a ti ta pua. A u ma-âng khan a kipha niam a, la suak hi bangmalo ka hi ti in a kingai niam ta. Zia khan bang a hing dok e leh, ama chau a kingai niam a, a kipha niam khan thil kitheng ama a um phat a khan, a upa a chung ah lungna pa lam kha le a la thengdang lam ei ve, zia cha kha lopi ka sak ahi chu. Dik tak a gen ah chun Jakob in upa hina kha a chawkdaw bep hilo in, a kol zing a ta. Maleh kingainiam zaw in a pang a, phat tak in a kicham tau hi. Jakob in Sekem ah hin chun gam a chaw, maichâm a siam a, Jakob Pathian hitalo in Israel Pathian a be ta hi. Hi thil thupi tak ahi. Ngaitua zui ding poimaw ka sak chu, Jakob a thil kitheng khan Esau kha le theng danglam ngal a, eimau i kithen tak ua hileh chu midang le a theng sek. Eima i kithen danglam leh i zi i chate, i pawsalte i chate, i nu i pate a theng danglam ahi. I gualte haw, midang hi then masak a zaw leh ei kithen i gua ahi thei tak tak puai. Tuni hin eimau i kithen danglam ua leh kiang kîmvêl ah midangte haw le kitheng sek ahi. Thupuan bung 3 châng 12 chun hitin a kiti e: Kuale a zo tapo chu ka Pathian biakin ah khuam in pansak ing ka tin, zia kipat chun pawt kit ta pua'n tin, chuleh a chung ah chun ka Pathian min leh ka Pathian kop khawpi min Jerusalem thak, van ah Pathian kiang kipat hung kitawlsuk min leh keima min thak chu zik ding ka hi. A lopi e, min thak. Zia hi teptena lopi tak mai piak ding thu a la puang. Zia ni hin le Jakob in min thak a nei a. Nang leh kei in le Lalpa ma-âng ah i pûk thâk tak tak hun u chun midang tawh kikâl ah kicham, Pathian tawh i kicham bep puai lun, midang tawh le kicham hitin min thak i law nâk lai ding uh hi ti hi ngaitua dok le hen nop um i sa hi. Kha le zillai a pasagina ding ah ka gen nop chu, Jakob hi Pathian be mi ahi. Sekem a nutsia mau in Jakob kiang in Lalpa Pathian chun, La lak ua gam dang pathian um zosia kha paithau inla, Bethel ah lût to in, zia tak ah chun chêng inla, kei â dingin maichâm siam in, a ti ahi. Jakob in Pathian thu gual chun a bawl a, a zi a cha insung mi zosia kiang ah chun, I lak ua gam dang pathian um zosia i paidok ding uh hi, ti. A zinu Rakil in a pa milim pathian a gûk haw zosia kha le a hung chawm gawm ua, a bilbateu, sana bilbate haw leh gam dang pathian, Pathian in a doilo thil zosia kha la khawm a, sasaw thing nuai chun a vui a, zia chun Pathian pawlna hung chang tau a. Tak ah chun maichâm a siam a, a min ding ah chun El Bethel a sak ta. Zia umzia chu Pathiante Pathian in tina ahi. Bethel ah hin Jakob chu nidang sa ma in Pathian tawh a kipawl un, Pathian hi a ho mun ta hi ti hi a hinkhua hin mu zui in a um ahi. Tak ah in ngaitua zui ding poimaw ka sak chu, la Pathian tawh la kituakna Bethel ah pat khan bangchan la vâk mang ta em? La Pathian Khrista ngaidamna la het ni, la hinkhua matna mun Bethel ah pat a khan tunin khoi tak chan la la chia ta em? Lalpa'n Bethel ah kile kit dingin tunin ei ko hi. Lalpa pawl kha talo gingtu, pauchap kha talo gingtu, Pathian be talo gingtu hin chu malsawmna i don di bang kidong theilo ahi. Lockdown ziak ah biakin a kikhâk ziak ahi, i Pathian biakna di kot uh a kikhâk puai. Pathian pawl hitiu, Pathian bia hitiu, Lalpa i pawl lo ua hileh, gingtu chu a hin di bang a hing lo di mawng ahi. Tak ah hin ngaitua zui ding poimaw ka sak ma ma chu, la Pathian tawh la kituakna Bethel ah pat khan bangchan la vâk mang ta em? Hung kile kit dingin Lalpa'n ei ko hi. Sam number 23 châng 3 ah chun, zia mun Lalpa'n ei tina mun ah chu ka um a, ka lungawi zel ahi chun, ka hinna ei siamphat piak zing hi, ama min ziakin lam dik ate chun ei pui sek ahi, ti in a la gen ahi kha. Lalpa chu i bel u, ama i kivensak uai leh zia chu Lalpa'n ei bawlpiak ding ah a tiam Pathian thu chu ahi kit ahi. Hile, point sagi gen u tu'hin thukhâkna hiti hin ka siam nuam a. Jakob hinkhua zillai poimaw tak takte zilnau khan, Jakob hinkhua hin zillai poimaw tam tak a um a. Pathian hin a mite diklona gawt ding hi a hemil puai ti hi Jakob hinkhua in le zildaw ding ah poimaw khat chu ahi. Jakob hi a muda in a soisai ti chu um puai. Jakob chu Pathian cha hi ziakin, Lalpa'n a en zui tak a, a chiana lam zosia'n a kan tha. Hilele a diklona kha a gawtna ding mun in a gawt sek ahi. Gawt kawm ah hoi dan thiam Pathian ahi ti kha geldok tha tin, Jakob hinkhua i zil ding uh chu, Pathian hin i hinkhua ah i diklonate haw hi gawt sek ding ahi ti hi a hemil him him puai ti hi i tepte ding uh hile phan a. A ban ah chun Galatia bung 6 châng 7 chun, Thep in um kiu in, Pathian chu thep ding gual ahi puai. Min a tu tapo zia ma chu ât kit ding ahiu. Khawvel ah hin i tu ga ma chu i luak sek ding uh ahi. An kam mu kitu hen lang, bepi hung ga ziang leh law ngamsan le hi pua'n a. Hi chun i tu pen ga ma kha i luak ding ahi. I thaichi tu kha tu dik a ngai hi ti hi tuni hin i ngaitua ding doi um sa hi. A ban kit ah chun Jakob hinkhua hin mêlsuang poimaw tak tak pathum a siam a um a, ziate chu khatna chun Bethel ah vision mang a nei a. A panina chun Laban khut mangcha in sawtpi thunun discipline in a um a. A pathumna chun Lalpa vansawlchâk in a kibuanpi zan ah khan Jakob hinkhua mihing thak chu hung piang ta. Jakob hi mi thak, nam thak, mi thak, new identity nei in Israel a hung chang ta hi. Tuni hin gingtute hile zia gual ah chun hinkhua lui, Jakob hinkhua le i la nei hi mai thei. Himaleh Israel hinkhua hin Lalpa malsawmna dong dingin hinkhua kitheng Lalpa'n ei kineppiu ahi. Zia tawhbang chan mun lopi tak Jakob in a chan gual chu chang a, zia khawvel ah hi midangte â ding malsawmna tuntu i thei dingin a thu i zilkhopte hi Lalpa'n i leng ua dingin thak in mal ei sawmpiak ta hen la.